Smai ser, croeso I Crochan Disney. David dwi. Ac April dwi. Dau ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein Pennod dau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffeniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Smai ser, croeso nôl fel arfer. David sy yma, a dyma April hefyd. Sut oed ti, April? O, dwi wedi blino mis yma. Dwi'n dallt. Da ni wedi bod yn brysur iawn efo'r gwaith. Do. Dim ots, da ni'n gyffrous I fod yn ôl efo pennod newydd beth bynnag. Mae gennon ni un neu ddau ddarn o newyddion Disney fel arfer, ond cyn I ni ddechrau efo ein segment cyntaf, dwi isio sgwrsio am ein hoff ffilm Disney. Ein hoff ffilm Disney? Pa ffilm ydi honno? Crochan di wrth gwrs, neu The Black Cauldron. Ond, dydy Crochan di ddim yn fy hoff ffilm Disney o gwbl. Dwi'n gwybod, na fi chwaith, ond mae Crochan di yn bwysig iawn I ddiwylliant Cymru. Wel, tipyn bach. Mi wnaethon ni ddeud yn ein pennod cyntaf o Crochan Disney, mae Crochan di ydy'r unig ffilm Disney mawr sy'n digwydd yng Nghymru. Ond anffodus, doedd gan y bobl wnaeth y ffilm ddim unrhyw syniad sut I ddeud geriau Cymraeg yn gywir. Dim o gwbl. Na. Hefyd, roedd y stori yn rhyfedd, roedd y ffilm yn ddrud iawn, roedd hi'n afnadwy I gwmni Disney. Beth bynnag, da ni'n meddwl, dylai Disney archwilio'r ffilm hwn mwy. Mae Disney Plus yn fawr iawn ar hyn o bryd. Mae mor hawdd I wylio'r Black Cauldron ar-lein. Felly, mae gennon ni 4 peth a baswn ni'n hoffi ei gael gan Disney. Rhai ceisiadau neu requests. Iawn. 1. Mi faswn ni'n hoffi Isdeitlau yn Gymraeg I Black Cauldron ar Disney Plus. O, basen. Mi fasai'n wych I fod yn onest. Yn hollol. Rhif 2. Be am Trac sain yn Gymraeg hefyd, efo actorion Cymreig. Wrth gwrs. A faswn ni'n hapus I helpu hefyd. Dwi'n hapus I chwarae taran neu fflidder fflam ella. A ti, oed ti'n medru chwarae Princess Eilonwy neu'r Tolwyth Teg, The Fairies? Wrth gwrs, pam lai. Ac yn drydydd, tra'n siarad am gymeriad Eilonwy, da ni isio Princess Eilonwy I fod yn Dywysoges Disney swyddogol. An official Disney princess. Oes, princess! Eilonwy ydi ei henw. Dewch o na! Pam dydy hi ddim yn dywysoges yn barod? Yn hollol. Ac yn olaf, mae hyn yn anodd. Iawn. Dwi isio Crochan di I ddod mor boblogaidd efo ein podlediad yma. Campaign ar-lein dim ots. Mi ddylai Disney wneud y Black Cauldron ei ffilm sy'n ffilmio'n fyw nesa. Mae nhw'n ail newid pob ffilm Disney arall. Mi ddylen nhw ail wneud The Black Cauldron hefyd. Iawn. Dwi'n gwybod, long shot ydy hi. Ond mi ddylen ni drio. Mi ddylen ni beri hyn I ddigwydd. Hefyd, mi ddylai'r ffilm fod yn Gymraeg. Waw. Mi fasai'n ffilm Disney mawr cyntaf mewn iaith wahanol. Dwi ddim yn meddwl y bydd yn digwydd. Dwi'n cytuno, na fi chwaith, ond da ni'n medru gobeithio. Mi ddylen ni ddechrau efo Isdeitlau, neu Trac sain Cymraeg. Camau bach. Camau bach. Gawn I weld. Wyt ti wedi gorffen? Do. Felly, ein segment cyntaf proper heddiw, newyddion ffilmiau. O'r diwedd, mi nes I weld Carl's Date efo April, felly mae'n amser rhannu ein meddyliau. Ydy, mi wnaethon ni addo yn y bennod ddiwetha y bydden ni'n siarad mwy am Carl's Date.
Dwi'n gwybod doedd rhai pobl ddim yn awyddus o gwbl i'r syniad bod car yn cael date. Dydyn nhw ddim yn licio'r syniad o Carl efo graig arall. Ond mae'r stori wedi cael ei chyflwyno mor sensitif ac efo hiwmor, wrth gwrs, ac ella Carl's date ydy fy hoff pennod o'r holl gyffres Dug Days. Mae'n anodd i ddewis fy hoff benod o Dug Days. Dwi'n caru'r benod pen mae Doug yn chwilio am yr arogl ofnadwy. Ie, fi hefyd. Dwi'n hoffio'r benod pen mae Doug yn breuddwydio am Wiwer wedi marw. Mae hynny mor ddoniol. Ond ro'n i'n caru Carl's date hefyd. Roedd ti'n iawn. Mae hi wedi ei gwneud yn dda. Mae Disney mor dda efo pethau o'r galon. Dydyn nhw ddim yn rhy cheesy nac amhriodol. Dwi'n cytuno. Ffilm arall efo llawer o galon ydy Once Upon a Studio. Roedden ni ar wyliau yn Llanberis pen wnaethon ni wylio Once Upon a Studio. Mi gaeth y ffilm ei chreu i ddathlu canfed Disney. Yn y ffilm byr, mae adeilad y studio wedi cael am y noson. Mae Mickey a Minnie yn dywod i fywyd ac yn casglu'r cast o gymeriadau Disney eraill am lun grŵp. Dach chi'n medru gweld llawer o gymeriadau dach chi'n nabod ac yn caru o ffilmiau Disney. Ro'n i'n caru gweld cymeriadau fel Donald Duck, wrth gwrs. Roedd ei foment efo flash y sloth o Zootopia ar elevator yn ddoniol iawn. Oedd. Ro'n i'n caru gwylio Stitch yn cnoi'r camera o'r llun grŵp. Doedd Grumpy ddim yn hapus o gwbl, wrth gwrs. Na Eeyore. Roedd Eeyore yn drist iawn. Ie, a ro'n i'n caru gweld cymeriadau aneglir neu obscure, fel Elliot o Pete's Dragon, Pedro Awyren o Saludos Amigos, a Penguiniaid o Mary Poppins, roedd hi mor anhygoel. Oedd. Dwi ddim isio difetha fy hoff moment. Os dach chi ddim wedi gweld y ffilm eto, pam dach chi'n oedi? Mae Once Upon a Studio ar Disney Plus rwan. Wel, dwi'n meddwl mai dyna ni am newyddion ffilmiau y mis yma. Ydy. Cadewch i ni symud ymlaen i newyddion y parciau. Does na ddim llawer o newyddion y parciau y mis yma, ond yn y benod ddiwetha, mi nes i siarad am ystafell newydd yng ngwesty Disneyland ym Mharis. Wel, ers hynny, roedd na gyhoeddiad am y pethau newydd dach chi'n medru prynu. Mae yna ychydig o bethau cae neu elegant iawn, a dwi'n gyffrous i weld y rhain mewn bywyd go iawn. Dwi'n hoffi'r cloc sy'n edrych yn debyg i Mickey Mouse, fel y cloc uwch ben mynediad Disneyland Park ym Mharis. O dwi'n hoffi popeth. Da ni gyd yn gyffrous i wylio Wish ar ddiwedd mis Tachwedd, a rwan, da ni'n medru cyfarfod Asia yn Epcot yn barod, yn Disneyland California yn hwyrach yn y mis, ac mae'n debyg yn Disneyland Paris yn hwyrach yn y mis hefyd. Hoffwn ni gôr dda gafr Asia, ond ella bod hynny ddim yn realistig. Na, gyda, yn anffodus. Ond dwi eisiau cyfarfod yr efer hefyd. Tybed pen dach chi'n medru cyfarfod Asia cyn gwylio'r ffilm? Dydyn nhw ddim dŵad a chymeriadau i mewn i'r parciau ten ar ôl dangos y ffilm. Ydy Disney yn disgwyl hit mawr efo Wish? Mae'n bosib, gawn i weld. Dar arall o newyddion o Paris ydy Nadolig yn Disneyland Paris. Mae Disney wedi cyhoeddi ei digwyddiadau Nadolig am eleni. Disney's Enchanted Christmas ydy enw y digwyddiad. Fel arfer, dach chi'n medru gweld parade gwyliau, Let's Sing Christmas, sioe mawr ar Llwyfan Disneyland Park. Mi fydden nhw'n goleo coeden Nadolig pob noson.
A fedrwch chi gyfarfod Sian Corn yn y parc wrth gwrs. Dwi wedi clywed bod chi'n medru ysbio Goofy yn gwisgo fel Sian Corn hefyd. Goofy! Dyna fo am newyddion y parciau. Symud ymlaen i'n ffeithiau Disney! Penblwydd hapus i Mickey Mouse. Mi fydd Mickey yn dathlu ei benblwydd yn 95 ym mis Tachwedd. Penblwydd hapus, Mickey, oh boy! Felly, ein ffeith am mis yma. Oeddech chi'n gwybod mae Walt Disney oedd y llais gwreiddiol am Mickey? Tan y 60au, really. Erbyn hyn, mae sawl pobl wedi lleisio Mickey ers hynny. Pobl fel Wayne Allwine. Mae Wayne Allwine wedi lleisio Mickey Mouse rhwng 1977 i 2009. Ac y mywyd go iawn, roedd Wayne Allwine yn briod a Russi Taylor, actores llais oedd Russi Taylor hefyd. Roedd hi'n lleisio cymeriadau mewn rhaglenni fel My Little Pony yn yr 80au a'r Simpsons hefyd, ac roedd hi'n actio'n hefyd rhwng 1986 i 2019 Minnie Mouse. Felly mae'r actor naeth chwarae rhan Mickey yn briod ar actores naeth chwarae rhan Minnie. Yn union. Oh, cute iawn! Dyna chi eich ffeith Disney am y mis yma. Wel, pawb, diolch am wrando fel arfer. April, lle fydd pawb yn medru ein ffindio ni ar-lein? Wel, mae pobl yn medru ein ffindio ni ar Instagram @Crochan Disney ac ar YouTube @Crochan Disney hefyd. Ydy, a da ni isio pawb dysgwr Cymraeg i ddysgu efo ni. Didwch wrth eich ffrindiau am ein podlediad bach. Diolch. Oes, please. A dydwch wrth ni am unrhyw syniadau am y podlediad neu'r dudalen Instagram eich helpu chi efo eich Cymraeg hefyd. Tan mis nesa, ser, welach chi. Hwyl! Mae'r bennod hon o Crochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2023, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwawr David, ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan. Ac rwan y bloopers. Good boy. Mae yna ci ar hyn o bryd ar David. Mae o'n felicio fi. Ydy. Mae ci fach isio attention. Didwch helo, Cracker Jack. Didwch helo. Iawn ta.